Run up on the mens and knock it. Run up on the mens and knock it. Run up on the Right there when you need it. But I changed the game for you. Yuh seh last night after yuh go weh, Lincoln turn di phone pon Moms. When Lincoln turn di phone pon Moms, Moms hear one rassclaat song. And Moms just ask di people dem. Mi seh she eat a bag a food and pussy nuff it up so. A pussy independent, she nuh cuff it up so. She nuh use no toilet paper and go buff it up so. And she run di Brit, mi a gi yuh. What time now? One more minute. Sorry. Oh, yuh deh pon yuh way a go home. Mi deh a try behave myself inna world, dog. Mi deh a try behave myself, but yuh come wid one whole heap a excitement. Yuh shame mi, Brit. Gyal nice and comfortable. Watch her. Mi nuh waan see Brit. So y'all fi bounce. I said, do what you gotta do, nigga. Y'all fi bounce. I said, what you want? Let me know. So yuh seh mi fi dark up di place. That's my boy. That's my boy. Come on, guys. Mi and my friend a talk. Why yuh nuh shut up? Bumboclaat! Watch, listen and observe. Help mi now, guys. Help mi. A yuh go tell him, a yuh go stop him man inna him midway argument and go inna mix up. Mi never help yuh stop him and talk. Nobody nah help mi. Yuh love jump inna family affair too, no? A styling thing dat. I don't want to pressure you, but talk about that. Oh, if yuh be husband, mama gone pon date, gi man di phone fi answer. Yuh tell mama go home, mama dance out herself and go home. Mi nuh know wah gwaan. Mi nuh really see which part mi do wrong deh so. Because if a man nah move right, mi haffi cut him off. Personally, mi nuh see di big deal. It's not like I didn't tell World Dawg what happened. A Brinkle mi get, Brinkle inna Brinkle. Nuh everybody come inna yuh life fi stay till unu a 60 year old. Mi up. Brit sneaking, World Dawg. Dem cyaan seh dem somebody. I specifically told World Dawg I went to Lincoln Three Dot, but after I realized he don't want me, I came back to him. Di two a dem love dem each other, yuh know. Roger. Mek mi uncomfortable. Nobody never ask yuh dat, Roger. Mi want to. Is di man a seh, yo, 'cause yuh nah treat her right. And mi a treat her good. When di man a talk, see yuh like a likkle idiot. Cyaan bother wid dem. Sissy eyebrow dem thick. Sissy. Sissy. Mek wi discuss us now, since World Dawg out a di picture. I really feel like we make a good match. What do you think? Unu nuh mek no sense to mi. Mi nuh feel so. Listen to mi, mi tell unu something, man. 'Cause it clear seh yuh nuh want mi. Yuh haffi mek Brit choose. Okay. I choose you, World Dawg. Jesus Christ. Bumboclaat. Anything yuh do, old legacy. Yuh choose mi, baby? Yes. Choose yuh too. No, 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 dis nuh serious. Yuh nuh see seh di bwoy a yam head? My father, yuh nuh yam head, so I haffi call yuh. Mi a yuh Bonnie and Clyde. Why? That's why mi tell dem seh mi nah get involved inna man and woman affair. Lincoln, yuh lose, man. Lincoln, yuh lose. Girl, a yuh mi love, no other catty mi nuh prefer. Tell her mi nah go leave and she seh great man, but I gotta subscribe. Run up on the mens and knock it. Run up on the mens and knock it. Explain that for me.